dat soll a muss och weider den Usproch vun ons Politiker sinn, well Politik ass eppes zudéifst Mënschleches, et gëtt gemaach vum Mënsch fir d'Mënschen. Dat en de Bléck huet vun dem Mënsch senge Besoinen an net de PIB, well dat ass u sech de Bléck op d'Wirtschaft, op d'Croissance eben, déi wirtschaftlech Aktivitéiten. Dat ass eng ganz aner Vue, déi hei ageholl gëtt. Fakt ass, dat et de Leit jo net onbedéngt wierklech besser awer geet. D'Leit stinn nach wie vor am Stau, Logement gëtt net wierklech manner, méi abordabel, d'Klimapolitik ass net wierklech equilibréiert a sozial gerecht. Dat heescht, obschonns eise PIB nach ëmmer wiisst a wiisst, stagnéiert awer d'Wuelbefanne vun de Leit an dat riskéiert sech nach weider ze degradéieren. Dofir gëtt et wierklech awer héich Zäit, datt mer kënnen och d'Weichen aneschters stellen. Bei dëser Debatt hei vum PIB Bien-être, do geet et net abstrakt eben ëm eist Land, mee et geet ganz konkret ëm d'Leit, ëm alleguerten d'Leit, déi hei wunnen a schaffen a virun allem hei liewen. Mä Liewen ass eben ni just nëmme makroekonomesch, et ass virun allem perséinlech am Alldag. An dofir muss mer eis als Politiker mat deem befaassen, firwat mer och gewielt gi sinn, firwat mer do sinn, an dat sinn nun eemol d'Leit. Dofir ass dem Premierminister säin entretemps bekannte Saz jo säi Versprieche vläicht op kuerz Sicht richteg, mee op laang Sicht misst et awer heeschen, Wann et de Leit gutt geet, da geet et och dem Land gutt. Soen ech Merci.